Operadór komunikasaun tolu, kompostu husi Starlink Timor, Gonjoa no Neravee Network, sei oferese rede internet ba Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, Governu Timor-Leste entrega sertifikadu ISP ba Starlink Timor Unipessoal LDA iha salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun Caicoli, Dili. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Mane Telo, hatete, ho atribuisaun sertifikadu rejistu operasaun ba operadór tolu ne'e, bele hahú daudaun ona operasaun hodi fornese internet ba kliente sira. Governante ne'e espera Starlink bele fornese rede internet ne'ebé di'ak liu, kompetitividade no mós baratu ba kliente sira. Hanesan ohin diskursu tantu prezidente ANC nian, ha'u nian, mós ami hatete katak hahú atribui sertidaun rejistu operasaun ne'e, sira bele halo ona sira-nia operasaun hanesan fornesedór, ya, ba internet ba kliente sira, ne'ebé sira hahú ohin, sira ba oin ne'e, sira bele halo ona sira-nia be servisu ne'e para atu bele fornese internet. Oh, atribuisaun ne'e karik MTT garante katak sira sei hamenus preokupasaun ne'ebé maka públiku nian, liuliu ba liña internet. Ita espera, tanba kuandu ISP aumenta, signifika katak kompetisaun ne'e mós la'o di'ak, bele kompleta malu, balu monu karik, balu kontinua monu em termos de sistema sira drop, halo internet monu karik sira balu bele kontinua kompleta ne'e. Liuliu Starlink, ita hatene. I tanba ne'e ita espera katak kuandu atribui ona be lisensa ne'e, ita espera katak servisu sira atu fornese ba públiku ne'e, liuliu ba kliente sira ne'e, tenke di'ak, iha kompetitividade, i depois mós tenke baratu, baratu liután ne'e. I espera katak internet bele lalais liu. Ne'e ita-nia esperansa liuliu husi Starlink ne'e, tanba hotu-hotu hatene Starlink hanesan sira uza satelit, ke satelit ida ke nia velosidade ba internet ne'e lalais liu. Por isu ita ho esperansa boot katak bele ajuda daudaun antes ita-nia fibra ne'e to'o mai ne'e. Ya. Sin, Exelénsia, atu konfirma mós husi Konsellu Ministru rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.